Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya teng kaw na 2023 ning, Oktoba 19 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, gasat gala shiga, Myen hpyen gumshem dap ni, Manmaw mare kaw shanu nga ai salang langai a nta, bawm kapaw kau ya ai shiga, hka kaba wa nna, hkauling ni yawng lawm mat ai majaw, hkauna galaw ai ginra masha ni sum machyi nga ai shiga hte kaga shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, masat 6 dap ba, masat 36 dap dung pawng hpawm hpyen hpung ni, Sakahka 16 npu na, Hkamaya 567 dap hpe lu zing gasat padang dip la lu ai lam na chye lu ai. Oktoba 19 ya jahpawt hkying 5 daram kaw na, KIA masat 36 dap dung pawng hpawm hpyen hpung ni, Yingla bum kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 567 hpyen dap hpe sa dim gasat padang dip la lu ai lam, shawng lam lit nga salang shana wa ai kaw na chye lu ai. Dai shani sha KIA masat 4 dap ba, masat 29 dap nawng dap dung hpyen hpung ni, Namba hkyi lam she ta wa shadaw makau gaw, Myen hpyen gumshem dap hpe hkap shingla ai kawn gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Mungmyit Sinli ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni, laknak kaba hkrup mara gap bang ai majaw, mung shawa hkra hkala asak si sum ai mabyin ni nga lai wa sai lam, shi sawk kalang tang madun da ai. Manmaw Nyawng Pin yet kaw shanu nga ai, mung masha langai a nta hpe Myen hpyen gumshem dap kawn, bawm kapaw kau ya ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpa majaw kapaw ai lam hpe tup hkrang n chye lu shi ai hte, nta masha ni yawng hpe mung rim woi mat ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Manmaw, Myitkyina sha n-ga Jinghpaw mung na shanhte up hkang ginra kata nga ai, mung shawa ni hpe ya na zawn, rim woi mat ai lam, dum nta kata na manu dan arung arai ni hpe zingla kau ya ai lam, dum nta ni hpe bawm kapaw wan nat jahten kau ya ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai. Ndai zawn Myen hpyen gumshem dap ni gaw, shanhte up hkang ginra na mung shawa ni hpe shanhte myit ra galaw ai majaw, mung shawa ni gaw grai sadi maja let nga ra ai lam, shi sawk kalang tang madun da ai. Hpakan Lawng Hkang Sang Hka mare na Taupa Chye Kompani a nhkun kaw Oktoba 18 ya shana hkying 9 a ten daram hta ga shingbut gyi ru wa nna, ye mase tam nga ai masha marai langai asak si sum mat ai hte, marai masum hkala sawng ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ga shingbut gyi ru wa nna, asak si sum mat ai wa gaw, U La Jaw San, asak 30 ning rai nna, Sang Hka mare kaw shanu nga ai wa re. Hkala hkrum ai marai masum gaw tsi tsi hkam la nga ai rai nna, hkala sawng ai majaw, grai tsang ra ai masa nga ai lam na chye lu ai. Ya ten hta Hpakan ginra mung masa hpyen masa amyu myu a majaw, lungseng nhkun hte kompani ni yawng hpe tara shang pat jahkring da ai rai tim, mung shawa ni tam lu tam sha yak hkak wa ai majaw, shana yup tung ten hte jahpawt jau nhtoi n san shi ai ten, nlung lagu htu ai lam ni majaw, ya na zawn, ga shingbut gyi ru ai lam, nhkun kaw hkrat bang ai lam ni jahkring hkring byin nga ai re hpe na chye lu ai. Hpakan ginra kata, shaning shagu Oktoba shata kaw na May shata du hkra, lungseng htu shap ai lam hte, ye mase tam bungli galaw ai aten mung rai nna, mung masha law malawng dinghku kata mayak hpe hparan lu na matu, bungli galaw nga ai ten n myit mada ai ga shingbut gyi ru ai lam, nhkun gyi kaput ai lam ni majaw, asak si sum ai ni law law nga ai zawn, hkala hkrum ai ni mung law law nga sai re. Lai wa sai August shata 13 ya shani hta mung, Manamaw kaw ga shingbut gyi nna, lungseng htu masha marai 33 asak si sum mat ai lam, byin lai wa sai re hpe, shi sawk amun tang madun da ai. Manje mung hkawng kaw hkauna galaw ai ginra masha ni gaw, Oktoba shata praw maga kaw na shu la ai, nai mam hkauling ni hka kaba ai kaw yawng lawm mat ai majaw, hkauna galaw ai ginra masha ni shawoi shaning na hta grai sum machyi ai lam na chye lu ai. Oktoba 10 ya jan kaw nna marang lajat lana htu ai majaw, hkauna galaw ai hta sung lang nga ai, hkauna pa lapran na, nam hkawng hka kaba wa nna, dan da ai hkauling ni hte hta bum da ai hkaubum ni yawng lawm mat ai nga nna ginra masha ni tsun shana wa ai. Hka kaba ai hta hkauling ni yawng lawm mat ai gaw, hka makau hkauna galaw ai yawng ngu na rai nna, mung hkawng kaw na salang naw yan hkawn hte salang labang la a hkauna gaw yawng ngu na yawng lawm mat ai re hpe na chye lu ai. Ndai hkauna pa mayan hta mung hkawng hte Tawng Ling mare ginram sha ni gaw madung nai mam hkai sha ai hkauna pa rai nna, dai ning gaw shawoi shaning na hta grau nna, kajawng kaja rai hka kaba wa ai majaw, hkauna galaw ai ginram sha ni grai myit n pyaw sum machyi mat ai lam na chye lu ai. Shiga ni hpe hkam dat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.